Primeiru-Ministru inaugura konstrusaun subestasaun Comoro no rede transmisaun 150 kilovolt, ne'ebé atu reforsa fornesimentu eletrisidade. Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão inaugura projetu konstrusaun subestasaun Comoro no rede transmisaun 150 kilovolt iha Fomento 2, suku Comoro. Objetivu esensiál husi subestasaun ne'e hodi ajuda halo balansu distribuisaun enerjia elétrika iha sidade Dili, liuliu iha parte oeste. Subestasaun ne'e mós sai hanesan alternativu hodi asegura fornesimentu enerjia bainhira halo manutensaun ka akontese avaria iha subestasaun Kamea. Subestasaun Comoro no rede transmisaun ho kapasidade enerjia 150 kilovolt hodi bele haforsa distribuisaun enerjia elétrika ba populasaun iha territóriu nasionál. Primeiru-Ministru apresia ba kompañia tanba konstrusaun ne'e finaliza tuir kontratu ho kualidade. Real problem is, after years, if you see that we need more, we have to do more. But the other problem is do with quality. That is why we appreciate very, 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 very much TBEA, TB. Very good. You show your capability, your knowledge. And the most important will be later on the underground cable. Because if not, we look at our city is a city of cable. Too many cable, but the electricity not working well. It is because of many, many, many cable. Yes. Congratulations. Thank you. If you do more things, please do it quickly and with quality. We will appreciate this very, very, very much. Iha fatin hanesan, Ministru Obras Públikas Samuel Marçal hateten, ho subestasaun ne'e bele rezolve problema ahi mate lakan ne'ebé akontese iha rai-laran. Ita la'ós dehan atu ho subestasaun ne'e atu rezolve problema hotu-hotu. Mas pelumenus ita minimiza ona problema sira Dili laran ne'e. I la'ós problema ahi mate, ita-nia estabilidade enerjia ne'e mós la estavel. Hanesan ne'e, entaun ne'e mak afeta ba dala ruma complaining hosi ita-nia sosiedade sira, jeleira aat, buat sira-ne'e hotu tanba enerjia ne'e sa'e, sa'e tiha, tun, tun liu tiha, la estavel. Ho subestasaun ida-ne'e, ho 150 kV, ida-ne'e ita konsege redús tiha ona demanda ninia, sira iha Kamea ne'e menus tun tiha ona iha ne'ebá. Entaun, ahi komesa normál ona iha Dili laran, ha'u espera katak ho subestasaun ida-ne'e, ho tan fiu ne'ebé ita orsida ba iha Becora atu inaugura hotu, ita pelumenus bele responde ba ita-nia nesesidade, pelumenus ema labele hakilar beibeik, ita-nia komunidade sira labele hakilar beibeik kona-ba kestaun ahi mate ninian. Projetu konstrusaun no instalasaun subestasaun kompostu husi transformadór unidade tolu, ho kapasidade 120 megavolt ampere, ho ninia asesoria sira inklui sistema eskada, aleinde ne'e rede transmisaun 150 kilovolt, ho naruk mais ou menus kilómetru 5 iha sirkuitu duplu. Kontratu projetu ne'e ho durasaun tinan ida liu, ho montante orsamentu millaun 22 liu, no implementa husi kompañia internasionál TBE. Aderto Ximenes, Benvinda Ximenes, GMN.